Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar bái boin ókkol duniyar maze zeçé zeçé asó, ar hás gorí Bangladecor refugee kemot, Bormar bútore Arkanor maze IDP kemot asé de ítarare añár torfóttu, ar añár familyr torfóttu Eid Mubarak. Ze endilla ekkán Eidor din, hás gorí kurbanor ibá, añára decór maze beca beci kúci aci goittám, kurbanor bazarot zaiyóre baf-mar fúañti, fúañijja ókkolor fúañti, giyet gucír fúañti, honne hátti aró bodda goru kini aniyóre háre hon dahái fare, ekko traditionally kúci aci goittám. Kintu híba agor héndilla gorí no failleyó, añárar manúic duniyar bekkúla cíñça cíñça ói giyé, kintu ze zeçé zeçé asé héçe héçe tradition híbare añára aijjó raikkí, ze zeddúr fare eddúr gorír. Híyanolla bóli añárattú Allar hañsé cúkuriya gorón sai, Allah taalaye aijjó añárare kissú kissú zagar maze goríbolla mouka dite híyan. Toi hás gorí añí diyan ekkán hotá hoitó saidde, mouka ibá loiyóre, Eidor mouka ibá loiyóre. Goto macór maze añí uggwá Bangladecór maze kemor maze visit gora giyé, ibá de asté añár fañs nomboror visit, 2017, 2017 lóti, añárar héçe genocide ói giyé. Toi ibár maze añár noiya kissú experience fa giyé, hás gorí governmentor torfóttu. Zibá niki ibá interim government uggwá aiccé, híba de asté añárar uore policy maze aró dhoilla dahá zar, añárar de asté real sincerely kissú gorí dibolla ítara kucíc gorér. Age zin government uggwá soli giyé, hítara de asté honó policy no accíl, hétolla bóli añára de asté aró ficcá dure fori giyé goi. Geopolitics or zoriya tarar uore de asté oinno saf ókkol accíl, hínor zoriya de asté tara añárare estemal goijjé. Ar e government ibá zibá Bangladecor interim government zetodin asé, etodin añára ibáre tíyaiyóre, ibár uore loiyóre keéngorí ki gorí sai faijjum, bicí issá hín de asté añárar uore, añára gorí faijjum de. Te añárattu hín keéngorí gorí faijjum de hín añárattu ehón beca beci seriously báfon sa. Hín hoibar agottú añára nize, nizottú ki weak point asé hín ekká añárattú nizottú zanon sa, kiyólla honó ekkán ham goittí nizor weak point ore nizottú sina fore, hoi fara fore. Toi hás gorí Bormar maze añára independence faiyí lóti, añárar bout dhákottú fottí angle ottú añárar uore keéngorí añára bhumika zai no faijjum, añárar kamiyab ói no faijjum, añára torki ói no faijjum, hín uore añára sibona doijjílam. Hínor zoriya aijja foijjonto yá keén loi giyé hoilé, añárattú buzí faron sa, oinno añára de asté we become a disposal. Oinno koume, Bormattú, Borma koume zetún no lage, hetún maze añárare estemal gore. Ziyanolla lage, hiyanolla. Toni logo Mogeyo, zetún lage, hetún añárare estemal gore, use gore. Yá ki añára refugee boni roiyí oinno decór maze, government uggwá gil de híbe hítaraiyó zetún lage, hetún maze añárare estemal gore. Bout institution ókkol, NGO ókkol hítaraiyó zetún lage hetún maze añárare bout dhoilla bodhoilla gorí estemal gore. Ar añárar manúic añára nize bazi añáraiyó, añárattú zeçé zaré lage, zetún lage, nizor faidalla bóli añáraiyó nizoré nize, nizor koumoré nize estemal goríyore hér uottú soli zaigói. Inde asté nizottú báfi za faron sa, nizottú gin fútta non sa. Hínottú zodi añára baári zai fari, toi añárar asté, añárattú kela ziyán niki añárar rights asé, añárar monzil asé, híyan de asté añára héçe foóñsi faijjum. Te hétolla bóli weak point hínottú nize estemal, arzone estemal goré de, hínottú niuli aiyóre, añárattú ziín niki demak wagaira asé, ziín niki capacity asé, híinoré de asté nizolla keéngorí ore estemal gorí faijjum. Híanoré añárattú báfi zana foribó, híanoré añárattú estemal gorí zana foribó. Toi ehón añáttu ki hoitó saidde óile government ibár hísab ibá asé, te interim government, Professor Doctor Yunusor government. Ibár ottór maze añáralla ze mamala ókkol ór, híin de asté añárattú gom gorí tarare cúkuriya gorón sa, hás gorí ibár maze zaiyóre kemor maze ziín dahá giyé, agor héndilla crime ókkol, maramari, dóradóri, lutfat, híin beca beci homi giyé de dahá giyé, híin nolla buli ziín niki security ókkole security department zibáye taawun loiyóre híin añáráre eddúr cánti gorai diyé, taráre dase beca beci cúkuriya gorón sa. Añí nize aijja taráre cúkuriya gorí, zeçé mouka fai héçe. Toh onorattú bekkúnottú híyan taráre cúkuriya híyan zanai diya foribó. Toi ehón hotá óilde ki añára ki gorír? Añára bidecóttu, Amerikattú, Yuropottú, Malaysiattú, Australiattú, Middle Eastottú aiyóre onoráre warning gorí diyum, itará gorí dibo hoóde ottó híba nái. Añára ziín baáre ziín gorí híin de asé bekkún diplomacy, añárattú honó political organization nái, political organization honó oinno decór maze tái no fare, political organization óile decór bútore táka fore, añára de asé bekkún advocacy gorí de hodún opposite ókkol. Toi ehón saite gile añárar manúic hás gorí hoçé hoçé asé, hontarár zoriya de asé ham óibo, añárar ziín niki rights ókkol asé, añárar ziín niki monzil ókkol asé, foóñsibálla. Saite saile Bangladecór kemot, Malaysiar maze, Saudi Arabor maze, héçe bútore tin zagar maze añárar majority, hás gorí Bangladecór maze. E tin zagar maze saile añárattú za kessú gorí faijjum hín de asé, añára Bangladecór zibá kem asé, manúic asé, tarár zoriya de asé gorá zaibo de, gorí faijjum de. Malaysiar maze asé de hítara, tarár dukkót tará operasi hotukkún táiyer, ham hotukkún zargói, híinor maze sinta. Saudi Arabot asé de ítara gór hotukkún báñgi félar, hone hoçé zargói, hone hoçé dóri loi zargói, híinor sinta. Kintu añára Bangladecór maze asé de híin, ítarattú kessú, añárattú mouka asé aijjó. Mouka híbare añárattú estemal gorí zana foribó. Mouka híbare añára honikiyá banai no dibo, mouka híba de asé añárattú nizorare nizottú create gora foribó. Añárattú beca beci, beca beci excellent, excellent youth ókkol asé. Héndilla murubbi ókkol asé, héndilla ulama ekram ókkol asé, héndilla businessman ókkol asé, héndilla age mastori goijjé de asé. Onora hín bekkúnottú, uggúa opposite ttu no, uggúa opposite uggúa bañllam, añára loilam héndilla no, ere opposite ókkol beca beci asé dehá zar. Héttu bekkúnottú miliyóre engoriyóre uggúa tuli aiyóre uggúa team táka foribó. Onora zodi hé team ó banato ói táile onorare gorí dibálla híyan maze bori de ehón asé. Étolla bóli onorattú ibá onora uggúa hás gorí Bangladecór kemor maze asé de ítara uggúa team uggúa tuliya foribó. Híin aijja ek raite, dui raite, ek hafta óde no, híin time lage. Bútore onora yá zeéngorí gorór héngoriyóre mouka ibá loiyóre onora team ekká banai faribálla bóli kucíc goró. Toi zodi ói táile, incállah tuáñralla team ó banai táile uggúa leadership aigile goi za kessú fa híin de asé onekkán ai zaibo, mouka añára endilla ibá dehá zar. Etolla bóli añára bidecór maze asé de ítara aiyóre, bana dui sair din, fañs din, só din táki fari de, highest level ot hotá hoi fari de, añára híyan maze tái fari ar gorí dibálla añárattú hálot ibá nái aijjó. Toi etolla bóli tuáñra zodi goródde ói táile tuáñra fisali añára za kessú gorí diya fore, modot híin añára gorí diyum de. Toi etolla bóli añárattú obáb óin, añárattú hoóir, yián beci báfa onsa. Toi hás gorí añára youth ókkol zetará naki NGO maze ham goró, kemor maze, tuáñra bekkún share no goijjó, tuáñrar bútore ki gorór, tuáñrar bútore ki soler, híin de asé NGO ókkol share no goijjó. Ere beca beci bodhilla hotá ókkol fúna zar, bodhilla hotá ókkol dehá zar, híinor zoriya de asé bodhilla nuksan ókkol aiyér. Te etolla bóli añára e mouka ibáre hárai no félaiyum, ze mouka uwá niki Bangladecór interim government ar uggúa election no óite ze period uggúa ibá asé, ibár maze añárattú de asé kessú gorí fara onsa. Añárattú zodi kemor team ó leadership di fare de team ó kemottú zetará niki decót zaibo hítara, híyan maze zodi añára ready ói zaigói, ar añárattú ki lage, duwa híin, ar theng híin de asé, héttu body ibáttu ar theng bekkún niyoli zaibo, niyoli ai zaibo, niyoli ai gele añárattú ziyán fa híyan de asé, añárar monzil moksud ziyán asé, decót zai faron, nizor right tán fon, nizor zagat nize zai faron, dignity loiyóre, hé mouka gán de asé, incállah hámaha ai zaibo. Etolla bóli añárattú hoóir, kemor maze tuáñra zetará asó ítara, oinno maze bodhilla side effect ókkol aiyé, tuáñrar side agede, tuáñrare kessú goittó sóde híyanor báñgi dibálla manúic ódde no asé ódde. Híine dase oinno maincóre estemal goríyore, bodhoilla goríyore hotá niyala, tuáñra híinor loiyore añgi no goijjó, híinore forbayi no goijjó, nizottú ziyán gora forer híyan, zendilla gora forer goríyore, nizor ibá uggwá team leadership keéngori bani aibá, ibár moidde onora kucicot táikko, political leadership, social leadership, endilla leadership di faro de uggwá group dase hámaha onorattú kemottu bani ana foribo, híbar zoriya oinno mikkattú, sari mikkattú ibá dekíyore, impressive óiyore, toi añára dase mumkin zai faijjum, tuáñrattú, añárattú ziyán lage híyan monzilor moidde foóñsi faijjum. Añár hotá eddur, añáttu hoóir bekkúnore, onora bekkúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.